Hello everyone, apni khan bishi manu ami khan ke call kuri ase, hoile bi apni khan ekbar sai sabi. All the tickets have been sold out. Kuntu kuntu page ami khan jai lebi number khan sob sold out hoi jaise. So we don't have any tickets. Ekta poll halisile, YouTube te community post te moikhan ekta poll halisile that what if we make another slots. Hoile bi bishi manu para comment kurise, nakuribi koi kena, etu karne we have dropped that plan. Bishi manu para koi thakise, "Don't be greedy" and all that. Apni khan ke ekta kotha koi dibole mon ja toh, if we would have been greedy, apni khan ke nuhudi kena ami khan tickets toh banai lui kena apni khan ke piche te inform kuribole paribo thaka la ase. Hoile bi apni khan karne he ami khan sob etu kuribole pari ase. Etu karne apni khan la suggestion toh bishi important ase moikhan karne. Etu para apni khan la suggestion lobo koi kena he ami khan poll halise, apni khan bishi response kurise. Thank you so much. Nakuribi koa para we have dropped that plan. And apni khan alak kobole mon ja toh para tak ami khan February 1 te koi kena ase, hoile bi para tak ami khan olop jaldi kuribole karne try kuribo. Aru notun event start kuribole bi try kuribo. Aru kiman jon bi apni khan payment kuri kena ase, apni khan if you want refund, apni khan refund lobole paribo. Aru apni khan refund lobole mon nai kuise koile toh alak event karne bi apni khan aru booking kuribole paribo de. Etu he announcement apni khan ke dibole mon thaka la ase. So bye bye.